Eg mái, vit siga, vit rituvíkingar, vit siga mái. Tit onnur siga eg má, men vit siga eg mái. Tað er nokk stuttligt, tað sigur omma í hvussu er. Tað havi eg arvað frá ommu. Eg má siga tær eitt, tað er tað at eg veit ikki, um tey brúka tað orðið meir, men eg minnist fyrr, tey tosaðu um fríteinkarar. Hann er fríteinkari. Tá var hann ein ateist. Hann trúði ikki tí, sum Bíblian lærir. Hann hugsar sínar egnu tankar og droymar, ja. Eg dugi bara at síggja tað, at tit sum klassiskt verða kallaðir fríteinkarar, tit eru slett ikki fríteinkarar. Tit eru fullstendiga læst. Tit eru indoktrineraðir kloddar. Tit eru papageykar, sum bara endurtaka tað, sum tit hava hoyrt og lært, og tað, sum nú kemur ígjøgnum allar stovnarnar, allar hesar stýra, tit verða stýrd av stovnum. Ikki ein av tykkum hugsar ordiliga frítt, altso. Eg skal ikki siga ikki ein, men fleirtalið av tykkum er slett ikki fríteinkarar. Og meg skuldu tit nokk kalla fundamentalist eitt ella annað, eg veit ikki. Høgravenda kanska enntá. Men eg eri fríteinkari. Altso, eg havi eitt frítt sinni. Og tú kanst ikki koyra meg í nakra boks, hvørki teologiskt ella nakað. Og eg haldi politiskt eingong, altso. Eg viðgeri, eg tyggi tingini og vendi teimum og snari teimum og dreigi teimum í vikuvís og mánavís og komi til mína egnu persónligu niðurstøðu um ting. Og tað er mín meining, og hon er mín persónliga meining. Og tá tað kemur til Bíbliuna, so er Bíblian mín einasta teologibók. Mín einasta teologibók. Og eg studeri hana, og tað, sum eg fái ljós yvir úr orðunum, tað, sum Andin vísir mær, tað taki eg inn. Tað eru summi ting, sum eg ikki eigi, sum eg ikki eri komin til, ella sum eg ikki eri komin til eina endaliga niðurstøðu um, tað lati eg vera. Men tey tingini, sum eg eigi, tey oysi eg út og gevi øðrum. Og eg eri ein sannur fríteinkari. Ein sannur, tí at eg, ja, men hvat merkir tað? Tað merkir bara, at eg tenki frítt. Eg hugsi frítt. Eg havi frá mínum fría vilja valt at fylgja Jesusi og trúgva Bíbliuni. Alt annað er púra absurd. Alt annað er kukkbýtt, altso. Kukkbýtt. Ikki at trúgva Bíbliuni. Hvat hundur feilar tær? Hon er Guds orð. Tað er Guds opinberaða ætlan og vilji og kunngerðing um øll ting, sum hann talar um her. King James, ger so væl.